MLA kilik apharman APHLC asong atum pen kachepahai ponji aphan pura constituency wise tour exchange amei padoponbomsi kedamtang Phre chiklo niphai 22 arni abangke Rongkhang constituency arlo Rongkuroi pathu aklam alongsi APHLC atum pen tour program padoponlo. APHLC Rongkhang constituency committee atum pen chepatirpi ponsi bangso constituency wise tour exchange padoponbom vangbomsi Phre niphai 22 arni abangke Rongkuroi pathu aklam alongsi Socheng constituency APHLC committee atum pen vang pen mei dopon. Mei along Rongkhang constituency APHLC ameiphu Jonathan Ingti Kathar pen kachari pon amei along APHLC asongjapo Bikram Hanse, tiripi along pen Women Wings achunbangpi Kaku Rongpipi lapen Rongkhang constituency arlo polling station do-an ameiphu chunbang atum chetongponsi MLA kilik apharman aphan penang an abidi sore alam chethan chimumpon padolo. Laso amei along jasemet Socheng constituency pen kevang atum pen Rongkhang arat atum aphan koson pensi ilitum asong kachepahai nangjima pu aputhak rat aphan than pachiniponlo. Lapen ilitum alongri longpat kachepajokji apharman lapen methang ajakong kacheharjak longji aphan regional party kapehai nangji aporlo. Lasi ilitum APHLC aphansi MLA kilik ke pahaivek nangpo pusi mei along pen than tekang. Halapu Women Wings achunbangpi pen sitame rat aphan APHLC akemang alam aputhak thanmum tekangsi ilitum akhei ilitum alongri chepajokji pulote APHLC asong aphansi pahai nangpo puta than tekang. La kadokave amei jutdet aphi APHLC asongjapo Bikram Hanse pen bangso amei aputhak pherangke aphan nangkepachinidun alamthe le arjupon sinai. Pen cheparai ponlo, constituency wise exchange tour program. Pini abangke Socheng atumsi dak Rongkhang along vang pen mei nangdolo, laso along LA atum dolo, lapen alohi sarpo ason along manpeng pen Women Wing Secretary Central rat Kaku Rongpipi aphan itum chohang ponlo. Lapen dak Rongkhang leaders atum ante pini ke an itum chetong ponlo. Laso program kebi pon lake West Karbi Anglong angkangpi homosti sirkep along tame lason exchange program abangke nelitum rat atum sok rot re ako chengche ako ke nelitum klem pon epo patang pon non klem pon bom. Nelitum ke pachini pon ke lahenlo, election ahut ilitum kaphula ajok kedamtang ningkan 12 mate Karbi Anglong Autonomous Council lo lapen kedamtang Assembly election 2021 ahut itum kaphula det ajok non tame ilitum phonang ulo rat atum. Bisar alam, border alam, interstate border alam jongsi pachun dunji pulo tangte lam kejai dunning, kethan dunning, kachingki dunning ke haladak Dispur along lo. Lapen Dispur along MLA pen MLA kehai atum si ladak jai dun nangpo, than dun nangpo je border alam tame pachun nangpo, lapen Karbi Anglong akemang Articles 244A tame pachun nangpo, tame jai dun nangpo. Sita ilitum theklongledetlo, border asai tame pachun thekthedetlo, pini arni lasi rat aphan puthot ilitum kedamtang ason ke manghu nangnelo, chini pame pensi ilitum election tame pahai dun nangpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.